Udlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane lusalokhu luqhubekile nokugubuzela isifundazwe sase Eastern Cape. Namuhla kwethulwe umkhankaso wezinsuku eziyishumi nesithupha eLexandria nokuyidolobha elincane ngaphansi koMasipala iNdlambe. Izigameko ezaba sematheni kulendawo kwaba ukubulawa kaSindiswa Mafilika kanye nomowesha mahota. Ulwando nomoyi uyasibikela. Enkosi kakhulu manithathe lithuba ndizibulisele kubabulekeli emakhaya. Silapha kwelidolophana leNcinci namhlanje lasemnyameni apho ke urhulumente wephondo uzolontsha i16 days of activism. Nangona ke ilidolophana elincinci siyayiqonda into yoba iqatsele udushe olusekezelwe kwisini nakwabantwana apha. Kodwa ke ndinalo itshantliziyo elimele amalungelo amanina nabantwana apha ekuhlaleni. Umama unoma wabo Tshisa, mama unoma wabo khawusichubele nje ngezinto enizenzayo nina apha ekuhlaleni yaye zindoni imfuno zenu enizifunayo njengoba urhulumente lapha namhlanje. Imfuno zethu singomama ndicinga into yoba number 1 xa urhulumente sinothi sazi ba kukho umthetho ongqingqwa okhusela umama nabantwana ngoba abaneli kukureyitshwa koko bayabulawa. Okwesibini athi lo muntu ureyiphileyo ahlala iminyaka ngaphakathi enganikwa bail ngoba kaloku xa enikwe ibail ubuya dakase phambi kwalo muntu bemhlukumezile ibangele lanto inhliziyo ebhlungu okanye bambi abantu baba nalomqono ufuna uziphindisela. Kanti ke xa urhulumente benomgcina la muntu iminyaka ngaphakathi ingasisombulula sibhetere okanye aqinisekise into ba le nto yenzekayo ngoku ayizukwazi ukuphinde yenzeke. Umthetho uyamkhusela umama uyabakhusela abantwana and ke gqibeleni akusahlukunyezwa umntana uyintombazana qha kuhlukunyezwa neboy child. Sicela ke urhulumente aqinisekise into ba imithetho mayibe ngqingqwa. Nkosi kakhulu ke xesha lakho mama. Lowo ngumama unoma wabo Tshisa esichubela nje ngengxaki abajongene nazo apha ekuhlaleni yaye nangemfuno abazifuna urhulumente azenza ukuba aqinise imithetho ngokulidushe kwabantwana nakonina. Kodwa ke lo manithathe isidamo ndisiphosele kweGauteng.